Дагьаб цебегӀан эркенлъи радиоялъ кьун букӀана Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас МахӀачхъалаялда Нажмудин Самурскиясе памятник лъезе ккеялда хурхун бахъараб хӀукмуялда тӀаса макъала. Макъалаялъул цӀар букӀана «Памятник арала пачазабазе» абураб. Гьениб бицунеб букӀана Самурскиясул нухмалъиялъул заманалда гьарурал такъсирал ва гьесие памятник лъей кколин хварал, репрессиязул къурбанал ва гьезул наслаби инжит гьари гӀадаб жойин абураб пикру. ХӀасил калам, Рамазан ГӀабдулатӀипов ахӀулев вукӀана жамгӀияталъул пикру лъазабичӀого гьеб памятник лъечӀого тезе. Гьеб темаялда тӀаса бахӀсал рукӀана «Миллат» газеталдаги, бачӀун букӀана макъала Гьеничукь росдае тӀад гьабураб зулмуялъул ва чӀварал гӀадамазул 1923-абилеб соналъ Самурскиясул нухмалъиялъул хӀасилалда. Цойги гӀащтӀичиясул нухмалъи ва багӀаразул вахӀшилъи ва тӀурал биял рехсараб макъала бачӀана долъие данде рижелъун ЧӀиркъатӀа музеялъул директор Ибрагьим Ибрагьимовасухъа. Гьес хъвалеб буго гьадин. Доб букӀана 1923-абилеб соналъул 13-абилеб март, рузман къо. Рузманалдаса рахъунел бихьиназда лъана росулъе багӀар армиялъул отрядал рачӀун рукӀин ва мажгит сверун ккун букӀин. РачӀана гьел, бихьиназда гъорлъ багӀараз ратӀа гьарулел рукӀана гӀолохъанал, лага-черх бугебщинал гӀадал чагӀи. Гьедин гьез рищун ратӀа гьаруразул къадар 27 чиясе бахана. Гъоркь лъалие восарав 27 чи жанир тӀамуна мажгиталда аскӀоб бугеб Чупаласул Сулайманилги МухӀаммадил ХӀасанилги рукъзабахъ. Росдал жамагӀаталда цебе большевиказ лъуна тӀубазе ресго гьечӀел шартӀал: росулъа бакӀарун кьезе 500 туман, 300 таманча ва ХӀоцоса Нажмудинил боязда гъорлъ гӀахьаллъаралщинал чагӀи. Имам Шамилил заманалъго букӀараб цо чанго туман гурони росдада бакӀаразе кӀвечӀо. Росдал старшина ШугӀайпил Абакар дибир лъугьана большевиказул командирасда бичӀчӀизабизе гьеб къадар яргъил росулъ киданиги букӀинчӀин ва Нажмудинил бодулъ рукӀарал чагӀаз росу танин абун. Бицунаго хабар ахӀи-хӀуралде сверана ва Абакар дибир гьеб бакӀалда нодо бакьулъ гуллаги речӀчӀун чӀвана багӀаразул цояс. Гъоркь лъалие ккурал бихьинал кӀи-кӀи, лъаб-лъаб цоцадеги рухьун росдал тӀасияб годекӀанире рачуна ва тӀалаб гьабулеб къадар яргъил кьечӀони гьел чӀвазе ругин лъазабула. Къо бухӀарал сахъал сихӀ къотӀилал рукӀана. ЦӀараб заман абурабго, Чупаласул Сулейманил тӀохдаса гъоркь лъалие ккуразде пулемёталъ тӀухьидул цӀад бана. Гьеб бакӀалда сахъадерил 24 чи чӀвана. Доре рачунаго нухдаса квералги ричун вахчизе кӀварав Ибрагьимил МухӀаммад-СултӀан нахъисеб кьерда рукӀиналъ чӀварал гьалмагъзабазда гъорлъе ккун рорчӀарал Шайихил Жамалдинги Къурбанил Лабазанги рорчӀана. Гьалмагъзаби чӀвалел рихьидал ццидаца гьалаглъарав МухӀаммад-СултӀан бахчараб бакӀалдаса туманкӀги босун тушбаби гъуризе жувана. ТӀоцебесеб гьесул гуллаялъ большевиказул командир гӀодов лъуна, хадусеб щуго гуллаги гӀужда щвана, амма багӀаразул гуллил цӀадалъ МухӀаммад-СултӀанги щапана. Большевиказ хадусеб 2 сагӀаталъ росулъ вата-ватарав чи чӀвана. Рукъзабахъе, бокьахъе, тӀохазде рахун, гьез росулъ бихьинал, руччаби, херал, бахӀарал, гӀисинал, щивго батӀа гьавичӀого щурулеб жо течӀо. Нахъисеб къоялъ росулъ чӀаго хутӀаразда гъорлъа вилълъине кӀолев 28 чи вачана жидерго чӀварал анкьго большевикасул жаназае баччун болъухъе зулмуялдалъун. Гьедин 1923-абилеб соналъул 13-абилеб марталъ Гумбет районалъул Сивухъ росулъ большевиказул къурбаналъун ккана 132 чи. Гьелдаса моцӀ гӀечӀеб заманалъ цебе Гьеничукь гьебго вахӀшилъиялъ чӀван вукӀана 68 чи. Гинчадерил балагьалъул гӀемераз бицуна ва хъвана ва гьеб дагъистаниял лъана, амма сахъадерил балагьаб лъугьа-бахъиналъул биценго рагӀичӀелъул, дир пикру ккана гьеб киназдаго рагӀизабизе. Гьебги нилъер миллаталъул цойги бидулаб тӀамач бугелъулин, хъвалеб буго Ибрагьим Ибрагьимовас. Гьел чӀварал гӀадамазул жаназаби рукъизе чагӀи гьечӀого анкьаца къотӀнор хутӀанинги бицана Ибрагьимица. Кинаб пашманаб къисмат! ГӀадада абураб жо букӀун гьечӀо, хӀурият гьабизе пикру кьолин идеалистаз, гӀумруялде бахинабулин фанатаз, тӀалъи босулин хӀалихьатица абун. Гьеб бищунго къосарал инжитал, хӀалихьатал ва хӀинкъарал гӀадамазул вахӀшилъиялъ гӀемерал биял тӀуна, туснахъал гьаруна. Сибиралъул бецӀал рохьазда ракъуца ва квачалъ хвезаруна нилъер умумул. Гьеб буго улкаялъул тарихалдаса бищунго рогьоял тӀамчал. Киданиги кӀочене тезе бегьуларо рогьояб иш, кӀочани гьеб нахъеги такрарлъула. Хабар лъикӀаб рагӀиги, МухӀаммад Бесогӏалиев, Эркенлъи радиоялъе, МахӀачхъала.